Ora ku na kasashon mi no por a sigui lokual na kasashon, pero bo no ta bai pa mitá kasashon. Ta hende gañá bo esei. Sobra pakiko nos a mònt einde diskriminashon ta mesun kos ku nos ta bringando. Ke men bo no por bai mitá e e e kasashon. Dus laga nos pone esei komo punto di salida. Bo ta bai kasashon kompleto òf bo no ta bai niun. Esei a pasa. Esei a pasa pasobra ta dor ku ta bringa diskriminashon ei nos ta yega na e diskriminashon riba e matrimonio mesun sekso. Punt uit. Nan ta yega na otro. Di dos. E proseso ku nos a yega dilanti korte kaba ta mustra cu un defisiensia. Parlamento no a su trabou, gobièrnu no a su trabou. A bin ku un registré partnerschap, mi ta kòrda den e mes reunion a nos a yega komo invoeringsverordening, ma e kritiké ku ta un luchtballon e no ta duna nan derecho na manera tur hende. Ora ku esaki, i esei mi ta respetá orguyo, i manera mi ta bisa tambe, mi ta honra nan tambe nan lucha, pasobra e no ta un lucha polítiko. So awor ke koki ke bira politik. E ta un lucha di burgersnan ka bringa pa nan derecho. Nan a bai Korte di Eerste Aanleg, nan a bai Hoog Beroep na gana kaso, nan a bai Cassatie. I na e momento aki ta un bista ku praktikamente 99.9% ku nan lo gana nan kaso tambe. Awoki nan no si un un lei den Parlamento. Dis un ehempel mi ta duna bo. E lei ta drenta. Mayoria bisa ku nos ta abstené pasobra nos ta kere ku mester bai Casacion. E lei ta pasa. E ley ta wòrdu nengá. Dos siman despues un hues ta bisa nos stòp e hasi ridíkulo, pasobra e ley ta e e ta bira van rechtswege, e ta drenta na Aruba. Meskos ku el a keda na na hoog beroep, e ta drenta. Esei ta lokual ku e advocaat generaal a bisa kaba. Ke men ke ta mantené. Ke men nos komo parlamento un biaha mas ta mustra di payaso, ami bisa esei di payaso, ta mustra kon inepto nos ta den e proseso ei, pasobra nos a faya kaba hunto ku gobièrnu pa awendia ku e koki ta na kasatsi. Nos mester eerlijk ku otro. Si ta hopi hende ku ta papia koki bunita, nan ke papia kone, a faya. Ora ku a pasa e lei di geregistreerschap, a faya di duna tur hendenan aki nan derecho igual ku hende ku ta kasa. E nan e punto di diskushon ta ku el a lent op te na korte. I awor aki nan, den mi konsepto hurídiko, bo tin ku warda e kasashon e bin. Ku naturalmente bo ke bring'é den den parlamento, so be it. Ta un diskushon ei ta bira. Nos a pas'é kaba den pasado, un pleitamentu di otro mundo, ken ta tira palabra pa otro, esei ta bira, esei ta nan derecho. Na final e dia, e lei ei, si tur hende bisa nos ta wara pa kasashon, e lei no lo pasa, òf e lei por pasa, na final e dia dos siman pas despues, hues lo dikta tambe meskos. Pasenshi. Sí, pasenshi i naturalmente e wak e ta algo ku por ta ta biba den un grupo, pero mayoria grupo grandi ta biba nos ekonomia. Kiko tin pa pone na mesa den momento aki? I den dado kaso, ami personalmente komo voorzitter, komo Edgar Vrolijk, komo persona, ta gun orguyo. Ta gun orguyo na lucha, paso nan a traha p'e. Nan a invertí plaka, nan a gasta un dineral den esaki i en bèrdat nan a hiba lucha te kasashon. Den momento aki 99.9% ta mustra ku e ta bai konforme lokual ku nan a lucha p'e. Ke men, i bo tin ku respetá lei. Lei a faya, bo tin ku respetá desishon di hues ku e ta bin sinta riba stul di ken ke ke, bo tin ku desishon pasobra esnan ku sinta riba e stul a faya.